Imaattoq ilaalaarsiina taava taakkua bamseqatitit ilaa ilaqutariit taakkua naalliupilupilupiloorsinnarlutik tassuuna ilaa navianartorsiukutsooriarlutik. Taava annakkamik taava imaat unnia nunamunnguup allamut nuussimapput. Tassanigooq nunami igutsaa tungusunnitsuutaani ilaa ilissi mamarisassinnik unnia ulikkaavilluni. Taamaassillutinngooq taakkua imaattoq ilaqutariit pilluarlutik inuupput ukiorparparparparpassuarnik. Ilaa iluaalla annakkamik ilaa qujanalaarsiina. Qasinniarniarit maannakkut Atsarusa imaat una ungaleriarlugu. Ukaliutinnguara ungaleriarlugu ilaalaarsiina qaa. Immaqa qasulaartukassaagavit immaqa qasuersertariaqaraluarputit ilaalaarsiina. Qanoq? Haa, tigoqqilaassuakkit. Imaat. Aa, oqimaalliartortukassaatimmiuna ilaalaarsiina. Taava taakku imaat Atsarusa oqaluttuassaarutigivikkami ullumikkut tassa. Eqqaasassaarutigivipput. Bamsenut tunngasut aamma. Tassa nungutsivunga. Ajoq ilaa. Qanoq? Laarsiina naamik tassa oqaluttuassaqanngilanga allanik ilaa. Illit imaat aamma ilaannikkooriarlutit naalagaanialaartarnermi ilaa. Taava taanna ajulaaraluarpoq. Imaattoq kisianni Miitikkunnut tassa kisianni sianilillunga, sianilaassagama Miitikkunnuut, Miiti aamma atuakkiornikuugami, imaassinnaavoq nuannarisorujussuussagit aat. Miitikkunnut sianilaassaanga taava, taava oqassaanga ernillu, taava panillu, nassarlugit Laarsiina oqaluttuakkiartulaarsinnaaviuk, taamatut oqassaanga. Ila. Aa, taava ilagissavinngikkukku, suu. Uagut aasiit ila, illit imaattoq sininnaveernera tassa peqqutaalluni sianilaartariaqassaagut uanngaanniit. Ila, taava, Miitikkummaa qanoq. Hallo, kinatoq? Atsarusa. Laarsiinaluuna imaattoq, Laarsiinaana qasuerserniartaava, soorlumi tassa ila sinilaarluni imaattoq. Atuffakkaluarakku pikkunaatsoortupilu. Suu, pikkunaagissupilu. Ima, allami uangalu oqaluttuassaarullunga. Ima. Ila, taanna illit nammineq, ilissi taanna nammineq sanaarsi taanna, ima nuannersoq qanormaa atili. Aput. Tassannga atuffakkiartulaarsinnaaviuk? Laarsiina atuffakkiartulerpaa tassannga. Aputsiaq. Nuannersupilu. Aa, suu, meeqqatit nassarlugit. Meerarlugit Kaaranilu. Suu. Erniinnaq. Torrak, imalla, suu, utaqqisavassi. Bye, takuliu. Aggilerput. Taava illit ikannut utaqqilaaginnassavit, taava marlunnik meeqqanik aamma pulaartuartussaagatta anaanaavalu. Ila, suu. Qania, qania, qania. Na, na, na. Uaniinnassuutit taava illit ila, utaqqillutit taava Atsarusa, utaqqisaatuarsassaq. Uu, tuttuamiutiga katalersimagami, kisianni ullut arlaannik taarserlugu aamma kiatsikkiartorami sila. Taava arlaannik taarseriannaassoq. Taava kaffisortarnerluni kaffiliorerpunga taava. Tassa utaqqerusaaginnassuunga. Immaqa uani uunga pillunga ima igalaakkualakkallattarlugillu. Suu, utaqqilaaginnassuakka. Halai. Aamma ilissi tusarnaarusunnermi oqaluttuutitittunik. Ilaa nuanni. Tassaana oqaluttualiani ilaa tusarnaarluni nuannersoq. Taava eqqumiitsorujussuarmik pisoqartarami ilaa. Ilaannikkut eqqorsorinnarneq ajoraluarput. Ilaanni ingasaginneqalaartarsinnaapput soorlu immaqa uumasut inuilluunniit allanngortarami ilaa uumasunngorlutik aamma uumasut inunngorlutik. Kisianni tassa immaqa peqqutaasarpoq takorluuisinnaanerput ilaa eqeersartaratsigu. Taava takorluuisinnaanigut inuit tamarmik assigiimmik takorluuineq ajoramik. Iluaqutaasinnaasorujorujussuugami aamma oqaluttualiani tusarnaaqattaarluni. Ilaa, pissanganaq isertussakka. Taava ilissi aamma tusarnaarluaqqeqqinnarlusi ilaa, oqaluttuutitikkumaarpusi ilaa. Ilaa. Taava. Ilaa soorlu pisuppaluttoqartoq. Kummeqarpalukkunarlutillu immaqami aasiit ila. Hallo! Aajukunnguit, aajukunnguit. Hallo! Hej, Karen. Ajunngilaq. Hej. Ja, aatsaat sakavaasikkupallassavaat, taava qait, qait, qait. Suu, atunga, atunga. Uumma unajaraa. Ajunngilaq, Larsina paarilassuilli. Kiatooq Lars. Kanina paarilassua. Qujanartoq. Larsinani sininnaveertoq. Ja, suu. Pilaarli. Aluu, Miiti. Suu. Imaattoq Larsinana oqaluttuutisikkusukkaluarluni. Ima, illit tassaniikkusuppit? Torrak. Kaarni, taava Kaarni Larsina ila paarilassua taava. Uani, assigiiq qalipaatisi. Torrak. Suu, taava uanga. Uani, tusarnaarujussuuvoq. Miiti kaffilioraluaruk kaffisussuit? Naamik, qujanaq. Qujanarpi. Uumma, imaattoq tassani ima Larsina sininnaveerami. Taava Larsina ima qasuerserniaraluarluni. Oqaluttuutitittuani. Taava illit ukaleraata paarisuugukku aatsaat kaffisukkanik. Palla, palla, palla. Taava. Alorpa, alorniaruk. Aluu. Aamma aana, alorniaruk. Suu. Qujanaqaarna atuagaliornikuugit. Ila, atuakkiorsimagassi. Saqqummi ila illit imaasiorlutit. Suu. Taava uunga isiginnarniaruk. Takanna. Takuana atuagassara. Aputsiaq. Kammalaatigalu atuakkiarput. Torrallassuarsimagissi qilanaarnaqaaq atuatsigut. Aallartiinnassuunga tusarnaassuusi. Qangarsuarooq angakkoqarpoq nukappiaqqamik ernersialimmik. Ernersiaalu Aputsiamik ateqarpoq. Marluullutik inunnik avinngarusimallutik najugaqarput qaqqami qaarusummi. Imaattumi. Putorsuup iluani, qaqqarsuup putorsuup iluani. Aana putorsuup. Naak, putorsuaq. Oo. Putorsuup iluani, ila. Aana qimmiarata. Nuannaarlutik ikioqatigiillutillu inuupput. Angakkulli Aputsiaq asanermit oqaluttuuttarsimavaa inuit ulorianartuusut. Angakkup kisimiilernissani annilaangagigamiuk. Angakkup. Kisimiikkusunnginnami. Ullulli ilaanni Aputsiaq kiserliortorujussuanngorpoq. Naa. Inuillu eqqarsaatigilerlugit. Angutissanilu aperigaluaramiuk inunnut ornigussinnaannginnasoraluni. Angutissaatalu itigartippaa inuinngooq ulorianartuummata inuinngooq ornissannginnamigit. Aputsiallu kiserliuleraluttuinnarami ataatarsiani uteriiserfigigaluarpaa. Naggataatigut angutissaata kamalluni naveerpaa. Oqarfigereerpakka inuit ornittassanngilatit, ornissinnaanngilagut ulorianartuupput. Oo, soormi taava meeraq. Sooq ulorianartuut? Ajoqinngitsuugaluarpoq ila. Aa, suu. Taava, illit utaqqisaagunartut qasumali. Ivallu. Ja. Ja. Taava. Suu. Ullulli ilaanni angutisianik katersuiartussalluni paarnanik pupinnillu animmat angakkuarluni atortussaminik Aputsiaq kiserliummeriarami anivoq inuit takusarusullugit. Sumi atortussaminik? Angakkuarluni atugassaminik pupinngooq paarnallu atortaramigit angakkuarniarlugu. Uu, pissanganaq. Qanoq taakku aajukku. Taava? Qaqqamiillu nuilaarluni inuit isiginnaarpai. Takusinnaavaalu inuit isikkumigut pitsaarpasittorujussuit. Tassa Aputsiaq nuilaarluni qaqqami aana inuit marserai. Meeqqat pinnguartut isiginnaarlugit nuannerunartillugit. Taava. Assa Aputsiaq paarnterujuk. Angakkuartartuugami tassa taamaarisorujussuuvoq. Suu. Aatsaalli unnukkiartulersoq angerlarpoq. Isermallu angutissaata isumaalulluni utaqqikatakkamiuk kamalluni naveerpaa. Paasigamiuk inuit ornissimagaanni. Aputsiaq sumiikkavinuna? Inuit ornikkakkit. Ornittassanngilatit oqarfigereerpakkit. Taava. Ullut ingerlapput Aputsiaraasiit kiserliortaqqilerpoq. Angutisianiaasiit katersiartorluni animmat Aputsiaq kisinngooteriarami inuit alakkarpai. Aasiit taamaasilluni imaallugit. Suu, ornillugit massakkut. Kisiannili angutisiaata qamalluni toqqorluni utaqqisimavaa. Qanoq? Angutisiaalu. Qanoq angutisiaata? Angutisiaata toqqorluni ujarassuup tunuanut qamallugu nuinissaanut. Naa pissanganaq. Angutisiaalu kamangaarami ernersiannguani angakkuarpaa ukalinngortillugu. Aajuna. Atagu takutilaaruk meeraq. Aana. Aa, suu, torrak. Tassa Aputsiannguaq illit paariviuk? Ia, Aputsiaq Larsenillu, ila. Ia. Aputsialli ukalinngortitaanini artorsaatigeqaa misigisimavorli perlilerluni, qiulerluni, nalugamiummi qanoq ukallit iliortarnersut. Misililluguli ivikkanik naasunillu nerigaluarpoq, kisiannili mamarinngilaat. Aa, soormi taava? Tassa inuugami, ila, inuugami. Aputsiaq inuugami ivigartorneq ajorami. Tassa ukalinngoraluaramiluunniit, taava iffiartorusuinnaraluarpaa imaluunniit Suu. Allatulli ajornarmat neriinnarpaa. Perlerami taakkami. Tassanngaannarlu aallaaniaq takkuteriasaarpoq. Uu. Aputsiannguarlu siutaatigut eqqorlugu. Sukkut, meeraq takkutilaaruit sukkut eqqortissimasoq, ugguuna aamma takkutissinnaavaat. Naa. Tassuuna putusimavoq. Aputsiaq annilaajummeriarami pangalilluni qimaavoq, qimaarsuataavilluni, ujarassuup tunuanullu toqqorluni. Uanga aamma toqqorsimassagaluarpunga. Ila. Ila. Toqqupallassimassagaluarpunga aamma. Aputsiannguup. Aputsiup uppernarsivaa inuit ulorianartuusut. Ila. Pangalereerlunilu ujarassuup eqqaanut unippoq, siutini anneralugu aliasuppoq. Supulaarniaruk siutinnguaq anniarami. Suporlu. Aputsiannguaq ila. Ja. Uppernarsillugulu inuit qanoq ulorianartiginersut. Tassanngaannarlu takkuteriasaarpoq uppik timmilluni. Sulukkaarujussuaq taanna timmiaq qaqortoq isikkaa. Ukuuna. Imanna. Qanormaa taasarpaa? Siggulik. Sigguuralik ukuuna imanna. Ila. Aputsiarlu tupannermik ujarassuup tunuanut toqqoqqippoq. Uppiullu oqarfigaa: Ersigissanngilarma? Uangaana ikioriartorikkit. Sunaaffa. Qanoq ikiorsinnaagamma? Aputsiaq qiasukasiulluni aperivoq. Oqaluttuuppaa nammineq aamma Aputsiatut angakkuangaasimalluni. Aputsiap angutissaaniit. Aamma tassanngaa. Aali naak nammineq illoqatigisimagaluarlugu. Ajoqersuuppaalu qanoq Aputsiaq ikiorsinnaallugu. Angakkup angakkuarluni atortagaannik katerseqqullugu. Paarnanik pupinnillu. Oqaluttuuppaalu kuussuup illuatungaanukariaruit pupinnik katersissaatit. Tassanngaanniillu qaqqarsuup illuatungaanut paarnanik aallissuutit. Taamaalereeruit aqqusaarumaarpakkit angakkumukarluta tunniukkiartorluta. Siullermik Aputsiaq kuussuup illuatungaanut katersiartorpoq pupinnik. Ikaarnialeramilu ajornartorsiutigilerpaa pupeqarfimmut ikaarsinnaannginnini. Qanormi iliussuunga ikaarsinnaanngilanga? Tassanngaannarlu aalisagaq takkuppoq angisoorujussuaq. Qaannut qaqeriarlutit illuatungaanut ikaarutissavakkit. Aputsiaq qaavanut qaqeriarluni aasiilli illuatungaanut ikaarutsippoq. Naanguna. Aana. Meeraq takutilaaruna taanna ima. Aana. Naa. Uuma qaavanut taava. Aa, ikkukkut suut? Pupiit. Aa, tassa pupiit. Pupinnik katersereerlunilu qaqqap tungaanut aallarpoq. Paarnanik katersiarluni. Qaqqarsuaq portusooq uinganermik Aputsiap qaqinissani ilimaginngikkaluarpaa. Qaavanut apissikkami takuleriallaraa qoororsuaq ikaarfigisinnaanngisani. Quliminiittorli tulugarsuaq qernertoq suaarpaa. Tulugaq! Ikiorsinnaaviga? Qoororsuup illuatungaanut ikaassagama. Tulukkallu qaaminut piseriarlugu illuatungaanut ikaaruppaa. Taava? Tulugarsuup Aputsiaq paarnaq eqqaanukaappaa qaqqarsuup ataanut. Aputsiarlu qujariarluni paarnanik katersuilerpoq. Katersereeramilu uppik tikiuppoq. Maqasulussuarmi. Taava. Taava. Taava, paarnani aallapallappaat. Uppiup Aputsiaq oqaluttuuppaa pupiit paarnallu sumut atorneqassanersut. Oqaluttuuppaalu angakkoq oqaluttuussimagaanni namminertut ittumik aappaqartinnagu inunngoqqissinnaanngitsoq. Pupinnik paarnanillu nassanngikkuni. Angakkummigooq angakkuarluni atortaramigit. Uppillu oqarpoq qujasorujussuunerarluni imminermisut angakkuakkamik naapitsisimanini nuannaralugu. Ilimagisimanngikkaluaramiummi naapitsinissani. Aputsiarli aperivoq: Qanoq ilillutit nalunngiliuk angakkuangaasunga? Takoqqaarakkit malugivara perlilertutit qiulertutillu. Tassannga paasivara illit aamma angakkuangaasimasutit. Uangami ilittulli misigisimagama. Naalliin. Taavagooq. Una ammartaaq taanna. Angakkoq kiserliornermik napparsimalersimavoq. Aana. Angakkoq qaarusuu takulaar. Qaarusuu ilua. Naak. Aqanna. Aap. Maalaaruli taamaammaqa angakkoq. Ukilegulikka angakkoq, angakkoq. Angakkoq napparsimalersimalluni aana innangasoq ilaa. Aap, aaliaqua. Qua, ingammik suna naqqoqeqqanittoq? Qullia. Qullia. Kiassaataa. Kiassaataa. Hii. Nillerami ilaa. Taava. Oqaluttuaqqissuunga. Ja, Mette. Aputsiaq uppillu tikiuteriaramik angakkoq kiserliornermik napparsimalersimasoq. Isertulli nuannaajummerluni angakkoq makiterpoq. Aputsiallu katersani angakkumut tunniuppai. Pupiit paarnallu. Takugamigit nuannaajallappoq ooriarlugillu kingumut inunngorteqqippai. Aajuku. Imertillugit. Aajuku. Aajuku angakkuaq. Ila. Ila soorlumi ooriara. Naak. Ooriuttaa. Aa. Ila. Angakkoq ooriuttaa. Taava. Taava. Angakkoq ajuusaarluni qullipiitigaluni neriorsuivoq, kingorna taamatut iliorfigeqqissanagit. Angakkoqialluni. Imaappa aliasut. Qanoq oqarpa? Kingorna taamaalioqqissanngilanga utoqqatserpunga. Soormina taamaasiorsimagai? Annilaangagisimagamiummi ila qimanneqassanasoraluni angakkoq. Angakkup nuannarinnginnamiuk inuit akornanniinnissani. Isumaqatigiippulli, tassa kinguneratigut, isumaqatigiippulli piumalleraangamik inuit akornannukartarsinnaallutik. Aa, iluaallassalluni. Ila. Tamatuma. Laarsiinakku aajuku Iva Kaarinilu uarnaleriartuarput tassa oqaluttuaq pikkunarsimammat ila anaanalu oqaluttuaq pikkunarsimammat uarnariartualerpugut. Taava, taava. Taava. Tamatumalu kingorna pilluarlutik pingasuullutik inuupput inoqatiminnillu ikinngutitaartorlutik. Taava taakkua sumi nunami najugaqarsimapput uagut nunatsinni? Suu, pavanerujorujussuaq. Takkulaarla. Aa, atuaga Panti, Panti. Tassa aajuna Aputsiaq. Sutinngikkallaraami immaqa? Angakkuartinngikkallarami ila, ukalinngunngikkallarami ila. Taava uuma. Makkua allaanngillat tassa suut. Ilumoortut ila soorlu. Aputsiaq ugguuna. Ulloriaq. Ullorialerluni. Makkumiuku suut, naasunukua. Ukuku suut. Niap illunapaarisuiu. Takussavarsi. Kaa, ilumoqqusaannaq. Aana putoq. Tassa taanna putoq. Aana naasut. Aamma aana tassa aana putoq taanna qaarusussuaq. Aap. Taava aajuna iserlugu aat. Inuk ajunngilaq. Aa. Taava quppeqilaarlunga, tapeqilaarlugu nuannernermi. Taava kiserliunerpoq. Aana inuillu eqqarsaatigilerlugit. Taava nuilaarluni. Aa, tassa aajuna nuinnera. Ingilaarit, atagu. Ingilaarit. Taava takulaarlugu nuilaarluni. Aajuna. Qanillissagukkit. Taava. Aajuna tassa angisoorujussuulluni. Kiinamikkut ajunngippasittut. Kikkut uku? Kikkut kiinamikkut ajunngippasittut? Uku. Aa, aa. Inuit. Aa. Aajuku illuat. Aa. Taava. Aa, Aputsiakkut aana illuat? Aa. Aa. Naamik taava Aputsiaq. Immaqa qaqqat tunuaniippoq. Ja. Aa, soorunami taama una sunaana? Taava qupperuit. Seqineq. Seqineq. Qupperuit. Aana. Uu. Aana. Qanoq oorsu-. Simagamigit. Ha? Ukalinngooq. Aana. Ila. Taava, quppeqilaarpunga? Aap. Taava, Larsina akanna. Larsina, immaqa, Mette paarilaarsinnaavaa taava. Larsina, taava. Larsina, una taava, quppeqilaarpunga. Taava, una qanorooq. Taava, ukalinngortitaareerluni. Aa, Neriujartorpoq perserigami. Aa. Aajuku nerisassaat. Naa, nerisassaat. Nerisamik mamarinngissamigit. Aamma. Allatut ajullaqaruit nerilaarpai. Arlaannik takkukarahaaqaa. Taavalu siutaatigut allaava aatillugu. Taava aputsiaq qimaalluni pagalalluni aallarpoq. Taava uppiup paasivaa angakkuangaasoq qiulluni. Qiasukkuluullunilu naallu. Uppeqatallaassaanga. Taava, taava. Taava uppiutoq toqqorpoq. Naa taanna. Aajuna. Taava. Kuu, kuu, uppiup aggappoq. Taavalu oqarluni ikimmiorpakkit. Kusuulluunniit. Nukariaruit paarlani katersiartorlutik. Kusuilluunniit taanngaatut nukariaruit upinni katersiartorlutik. Qaqqarsulluilluunniit nukarlutik paarlani katersiartorlutik taava qupperpoq. Taava ajornartorsiutigilerpaani. Ha? Kusuit kaarfigisinnaanngisani. Una ajornartorsiorfik. Taava aalisanga. Tikkualaaruk aalisava? Aajuna. Taava puilluni ikaatippaa apulluni katersiartorpoq qupperpoq. Taava. Pissanganartua tassa tikipparput taava. Qummukkarniarsaagami qaqinnaanani qaqigami tulukkasik taksaniippoq qoororsuaq. Utila, utila. Tulukkaq qaarminut qaqiseriarlugu. Ta, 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 ta. Qanoq? Ikiorlugu tuugartippaa. Uku, uku, suu. Paarnanillu katersereerami angakkumut. Uku, uku, suu. Paarnat. Paarnat. Taava aana, una ikaarnissaq pileramiuk aamma. Nakkarpa kanunga? Naa. Taava tulukkamut. Tulukkat ikiuinnarpaa. Uangaani uunga timmissullugu taava qaamminut ilillugu. Naamik kanunga. Taava. Taava quppissaagut. Taava. Angakkulapparsi kiserliuppallaaqigami kiserliulersimasoq. Taava. Kingornalu oqarpoq. Kingorna taamaalioqqissanngilaq qialluni. Taava sumi najugaqarami taanna angakku? Aate. Naa taanna angakku. Ai. Niaqua. Maannaarami angakkumut paarnallu tunniuppaa. Taava? Oqarporlu angakku kingorna taamaalioqqissanani. Aap, taava qupperpugut. Taava ilunngortippaa uppillu ukalerlu. Nerisillugit. Naa taanna, naa aputsiaq, ilisarisinnaavisiuk? Tassa aputsiaq, naamik uppi. Anaana. Sunaaffa aputsiaq una anaanarigaa. Ila. Quppi. Taava. Quppipperami. Qupperiarta. Taava. Ahavarasigipput inuit nukarusuleruni inunnukassallutik. Isumaqatigiipput. Qaquguluunniit inummukarsinnaanerlutik. Aap. Taava. Angakkuarpaat ukunikka. Aap. Taava. Qullia. Taava. Qanormaanna imaattoq angakku peqqissimisimasoq. Peqqissimillu. Kingorna. Qialluni oqarsimavoq. Kingorna taamaali. Qialluni oqarsimavoq kingorna taamaalioqqissanani. Taava. Aajuna. Taava naavoq.